Cześć dziewczyny, witam Was w kolejnym odcinku Semilac Expert. Dzisiaj same nowości. Zobaczycie 9 zupełnie nowych pyłków Semilac Flash Galaxy. Są to pyłki o magicznej mocy, można tak powiedzieć, które sprawią, że Wasze stylizacje będą piękne, lśniące, ale możecie też oczywiście przenieść je na wzory. Dzisiaj Wam je pokażę, jak ich użyć w galaktycznym ombre oraz kolorowym motylku. Zaczynamy od nałożenia bazy na cały paznokieć. Utwardzamy w lampie 48x24, 5 sekund. Na całą płytkę aplikujemy kolor 155 Ivory Cream. Utwardzamy w lampie 30 sekund. Po utwardzeniu nakładamy drugą warstwę, zwracając uwagę na zamknięcie wolnego brzegu. Utwardzamy 30 sekund. Całość pokrywamy topem na wipe. Utwardzamy 30 sekund. Paznokieć dokładnie matowimy bloczkiem. Pędzelkiem numer 05 malujemy szeroki pasek kolorem 170 Pink Wing. Dla lepszego krycia czynność wykonujemy ponownie i utwardzamy 30 sekund. Na jeden z boków paznokcia pędzelkiem numer 05 nakładamy odrobinę koloru 124 Siren i przeciągamy prawie do połowy, rozcieniowując delikatnie. Utwardzamy 30 sekund. Pędzelkiem numer 15 wklepujemy pyłek numer 660 Galaxy Forest and Blue. Zwróćcie uwagę, jak pięknie błyszczy. I dociskamy delikatnie silikonowym pędzelkiem. Nadmiar obmiatamy. Na holderze przygotowujemy mieszankę czarnej hybrydy 031 i czarnego semiartu w proporcji 1:1. Pędzelkiem numer 0003 malujemy linie, grubsze i cieńsze, wzdłuż naszego szerokiego, błyszczącego paska. W środku wykonujemy powyginane w różne strony linie, a na cienkich kreskach wykonujemy sondą 01 kropeczki. Na całość aplikujemy top no wipe, który zabezpieczy całe zdobienie. Na części paznokcia wygląda zupełnie jak galaktyczne ombre. Spójrzcie, jak pięknie się mieni tysiącem barw, a pyłków jest aż 9. Każdy mieni się zupełnie inaczej. Wypróbujcie je koniecznie. A teraz konkurs. Dodaj na Instagrama lub Facebooka swoją propozycję stylizacji galaktycznej. My wybierzemy najlepsze prace i nagrodzimy. Pierwsze miejsce zdobędzie wszystkie 9 pyłków, drugie 6 pyłków, trzecie 4 pyłki. Trzymam dziewczyny za Was kciuki. Dajcie z siebie wszystko. To była pierwsza stylizacja, a przed nami druga w stylu Sunny Glam, czyli letnio i błyszcząco. Nakładamy bazę cienką warstwą na cały paznokieć. Utwardzamy w lampie 48x24, 5 sekund. Aplikujemy kolor 155 Ivory Cream i utwardzamy w lampie 48x24, 30 sekund. Nakładamy drugą warstwę, pamiętając o zabezpieczeniu wolnego brzegu i utwardzamy 30 sekund. Całość zabezpieczamy topem no wipe. Utwardzamy 30 sekund i matowimy całą powierzchnię dokładnie bloczkiem. Kolorem 131 Lovely Mickey i pędzelkiem numer 5 wykonujemy szkic motylka. Skrzydełka wyżej położone powinny być większe. Całość powinna trochę przypominać kokardkę albo, gdy już je połączymy, skrzydełka anioła. W środku zostawiamy odrobinę przestrzeni, gdzie namalujemy brzuszek motylka. Całe skrzydełka wypełniamy kolorem 131 Lovely Mickey i utwardzamy 30 sekund. Pędzelkiem numer 05 od góry nanosimy minimalną ilość koloru 129 Violet Bliss i rozcieniowujemy. Utwardzamy 30 sekund. Stworzy to nam efekt dodatkowego cieniowania na skrzydełkach. Na całość pędzelkiem numer 15 aplikujemy płatki Semilac Flash Galaxy Brown and Gold i dociskamy silikonowym pędzelkiem. Nadmiar ściągamy. Na holderze przygotowujemy mieszankę z czarnej hybrydy 031 i czarnego semiartu 1:1, czyli paint gel, którym bardzo wygodnie się maluje. I wykonujemy brzuszek motylka pędzelkiem 0003. Powyżej możemy umieścić małą główkę i czułka. Dla bezpieczeństwa utwardzamy to.
dalej wykonujemy cienki i delikatny obrys idący od środka tułowia wysoko w górę i na dół, aby nasz motylek był zgrabny. Na zewnątrz skrzydełek dodajemy więcej czarnego koloru. To będzie miejsce na wypełnienie białymi kropeczkami. Rysujemy cienkie linie rozchodzące się na całą szerokość skrzydełek. Na zakończeniach skrzydełek aplikujemy sondą 01 kropeczki z Semi Hardy White. Zabezpieczamy topem na wipe i gotowe. Spójrzcie tylko na jego delikatną trójwymiarowość i piękny kolorowy efekt galaksy. Na dzisiaj to wszystko, co dla Was przygotowałam. Mam nadzieję, że podobały Wam się stylizacje. Jeżeli tak było, dajcie kciuka w górę. Pa!